Nkhani za ma awadi sizikusiya malo chifukwa chakuti anthu azuzula ma awadi aku Zambia otchedwa Zikomo Awards. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Chaka ndi chaka dziko la Zambia kumapangidwa organize ma awadi, ndipo ma awadi awa samakhala anthu aluso aku Zambia kokha ayi, koma amapanga include amaiko ena komanso anthu ena ochita zinthu zosiyanasiyana m'maiko amu Africa. Koma ma awadi a Zikomo Awards amdziko la Zambia chaka chino ausa mapiri pachigwa maka pakategori ya anthu ogwira ntchito zachifundo aja amene amatchedwa ndi dzina la simple lakuti ma Good Samaritans, koma dzina lawo la chizungu limene anthu ambiri amawanyadira nalo amatchama kuti ma philanthropist. Ma awadi aku Zambia a Zikomo Award amene chaka chino pa kategori ya philanthropist kapena kuti ogwira ntchito zachifundo othandiza ovutika m'maiko awo ayikapo anthu kuti apikisane, ndipo pa anthuwa pali Prophet Shepherd Bushiri, Pemphero Mphande komanso Chacha. Anthu ochuluka akunena kuti apa sizili fair chifukwa ma philanthropist amene ayikidwa pamenepa kapena kuti anthu ogwira ntchito zachifundo amene ndi Pemphero Mphande komanso Chacha ndi ma building philanthropist, pamene anthu ngati achina Prophet Shepherd Bushiri anayamba kalekale kupanga zinthu zachifundo, ndipo iwowa chifukwa aliso ndi ma followings ochuluka kwambiri zedi, anthu akuti izi zomayika ma building philanthropist ndi anthu amene ndi nkhalakale pamodzi zili unfair kapena kuti ndi zinthu zosakhala bwino, ndi kukondera kwaphwe, ndi zinthu zimene sizimayeneka kuchitika. Ndipo mukufotokoza kwa anthu akuti posanja makategori ngati awa mawadi osiyanasiyana makamaka mu kategori imeneyi anthu ngati achina Prophet Shepherd Bushiri akanawasiya mu gulu la ma big anzawonso apikisane limodzi apange zinthu mopikisana kumeneko, ndipo akanawasiya limodzi ndi anthu ngati achina Thompson Mpinganjira, anthu ngati Apostle Clifford Kawinga, anthu kungotchulapo pamenepa anthu ochepa chabe. Pamene ochita ntchito zachifundo anthu ngati achina Chacha akanawayika mu gulu la oyimba kapena tinene kuti akanawayika mu gulu lawo mmene alili Chacha, Pemphero Mphande kapenanso Dr. Namadingo, komanso kuphatikizapo akanakhonza kuonjezani kenani kuti apikisane nawo okhaokha mu makategori a anthu othandiza zachifundo koma anthu ake ongoyamba kumene, ndipo kategoriyo akanakhonza kuyitchula kuti building philanthropist. Koma mmene mukuonera nkhani inuyo mukuonapo motani? Mukukhulupiriradi kuti mmene ma awadiwa akuyendera si mmene ameneka kuyendera? Kodi ndi zabwino kuti azisakaniza anthu ngati Prophet Shepherd Bushiri azikhala mu kategori imodzi yopikisana ndi Chacha, azikhala mu kategori imodzi yopikisana ndi Pemphero Mphande? Well, mwina ena nkumafunsa funso lakuti kodi Pemphero Mphande komanso Chacha amene mukuwatchulawo amathandiza chani? Ndingofotokozapo mwachidule. Pemphero Mphande watumizapo anthu ochuluka m'maiko a India, South Africa komanso ngakhale maiko oyandikana nawo kuti akalandire thandizo la mankhwala. Izi zakhala zikuchitika kaswireyo yekha pa yekha kutolera ndalama ndi kupitisa anthu kuchipatala. Komanso kuphatikiza apo iyeyo wakhala ndithu akuonesesa kuti mdziko lino la Malawi chilungamo chikuoneka kwa anthu angapo, ndipo iyeyo wakhala akuyesesa ndithu kuthandiza anthu ena ndi ena ovutika makamaka ku nkhani yokhuzana ndi ma school fees. Komanso kuphatikiza apo akaona kuti kuthekera alibe amakhonza kungochita connect munthu kuchoka pa page yake wakwanisa kuchita raise ma school fees, ndalama za mayeso kaya tiyankhule kuti ndalama za kuchipatala ndi zinthu zochuluka kwa anthu osiyanasiyana. Tibwere nkhani ya Chacha Chawizi Banda ndi uja mzimayi amene amafuna kwambiri attention pa social media, ambiri tikumudziwa ino. Iyeyo kwa nthawi yayitali wakhalanso akuthandiza zambiri amabwera nawo pambalambanda komanso zina zimakhonza kungothera museri. Komano chimodzi chokha chimene tikukumbukira bwino zimene sitingachiwale nthawi ya Cyclone Freddy
namondwe wa Fred atavuta nthawi ija ku Phalombe midzi yambiri itasesedwa. Tonse tikukumbukira bwino ino kuti Gibo Pearson zinthu zake zambiri zinamusokonekera, ndipo iyeyo anapempha kuti anthu aku Phalombe akuyeneka kuthandizidwa, ndipo mwa msanga mmodzi mwa anthu amene anazipereka kukathandiza kudera limeneli anali Chacha. Wakhala akuthandizapo anthu osiyanasiyana. Tikutanthauza kuthandiza kwenikweni osati kuja kumene kumapanga iye pa social media pofuna ma followers ochuluka. Ayi. So Chacha ndi mmodzi mwa anthu othandiza amene akuganizidwa kuti akhoza kutenga award mdziko la Zambia. Pemphero Mphande ndi mmodzi mwa anthu othandiza amene akuyembekezeka kuti akhoza kutenga award mdziko la Zambia. Ndipo Zabushiri ndi Silingakambe amenenso akuyembekezeka kutenga award mdziko la Zambia. Komano chodziwika bwino ndi chakuti anthu onsewa ayikidwa mu kategori imodzi. Kodi ndikuyenereka kutero? Dzina langa ndine Sam Mapeta. Mukhale ndi sabata lopambana. Tonani mu video yosalika.